kardom solang do kar biarat do ana phanta nilihin pen kachi song kardom nang pajero kardom pini nili video kabonda pon nang kok alam bang kala pulo nili pini Facebook kilang lo masih nili isia video teglong live sila kidam masih pini ya video ka teglong abang kala pulo tapi na video kabonda pon nang kok kala pulo Singhason constituency kaparlo along pini BJP amai padupon lo amasi pini nitum Autonomous Council CM Tuliram Ronghang alangli mayalong ki thantekang aputhak sinili ethethini wet sitanili nangje thanu ningtung lape nangli tum hanang chepaklang do ningtung alamang lapu hello Singhason constituency along jongsi 90% BJP award jongsi long le lote reson card kang thantekang ji pu Tuliram Ronghang CM alangli kaning jetekan lalu lapen reson card ajat pong along kupi sige doma reson card kupi ahormo malabang alangli ningjitekan lalu sonni along abang ke alangli longle pata alam si alangli ningjitekan lo lalu ante ratum cinita karbiang long ke nilitum reson card pensiring chotoma adon tinda reson card pi thailo isilam lo tela reson card pen situm reng chopama adon tin sakuri pipo po alam alang li people ningje ha hidat ke adon tin sita metric ke pass bang dolo BA ke pass bang do piglo nitum reson card nang nilu nitum ke sakuri sig nang po permanent solution si nang po adon tin apanta unte reson card asang pachuchi det pen di kiduk nai nai atum do reson card apan reson card ki pinangji hala kiduk nai long lele dalo ahogalam pulote sida hala non nitum 6 sidul kaparlo nitum karbiang long 6 sidul area ana bangke sakuri adon tinda pidi edi po alam pinie theda ningja he nili lalo nangkar jugang tung kupia posi nangli reson card alam pen Singhason constituency arlu akarbia tum hanang li ke therte kang la pini nangli lo ke chok chege nangli kupia porlo ante BJP, Kongres, APHLC, CPIML, ASDC pu alam nangli ningje tekang dalo pini lak tekang dalo nangli her tekang dalo nangli ko nada ja kompensi nangli reson card kang than tekang ji puma la nangli neli phanang putha nang than tekang tha reson card nang po khi ma ki igi nang phua khi ma ki igi nangli mithanga khi ma ki igi Madua korte jada politics a kamle claim positame madua korte sitame la sona politics nang claim ri je nang li ke BJP nang li ke APHLC nang li ke Congress pun nang li claim ri na ke hok ni li nang putlo lasi reson card alam pe nang ge thair te kang la haya bang ke nilituma karbi ko anma do an sitame nang litum mathari nang lituma ko mathapa me pulote nang litum reson card ale ko an si long ma long le ma la ke nang litum long ta aja kongdo nang litum tai si vote kipi aja kong hano nang litum get nai non ki bang ji election long bang ke la pen nang litum avude aja kong bang nang litum cici itu la reson card long nang litum ki long nang ji arai do por long vek nang ji la ke alang li si em ning ye tap ning ye fu la bang ke nang litum fereri reson card long ali putang te nang litum phan pini nang pute kang Singhason ara la phan det kalilo lake karbiang long arara pansigi pulo lai kumal maget kapaputoi pulo te lake RSS atum si kapaputoi lo lapen tuliram rong hanga pan ke lake isi dagarisim karbiang long along alang litum kius i lapuson lo lasi cheklo e jona long dali ilina dor ke kon lo pulo te tangte pharoisi lapen jangthu dor pulo te lake ilitum pharoini pulo ilitum net tamelo lapen sinia dor te phoket lapen ingti dorte ingkoi thongke lan situ te ilitum chiklo yonong prote phar throk ingkoi te nang lita nang ri keng do nilita niri keng do nilitum ingdana nilitum phan government nang langun elo government nang langun et det khangyang lo lake maduda chini lo lake government che larun et tik lapen APHLC party yong se nilitum da council long long tai tum chari pon long polote labang nilitum
kacilang pon nang iya jakong tado la pen claim un la pen nilitum 60 dul aya kong ateng mesi tum claim poni electoral roll la bang tan tum pachok poni la so ateng sinitum ke claim ji aja kong tani tum chelong ji lalu la pen nilitum sung na sung se la karara tum luri la pen chiklo yon long pharot trok ra ingkoi vet atangka phansin nangli tum mapan nangapa lupon nange ther pon peni puke nangli tum mathari asapta nilitum do ako nangli tum yon choklem di ma ve jara ve pute laba nitum ephl si phanang berta noy nilitum ing darap pe nang claim ra pe nang chora pe nang nilitum reng chiklo yon long pharot trok ra ingkoi vet phanang li tum mathari nilitum arni sia long ta pinian sita me ephl si long ke do anali daratum pusita me arni si pharo ipli pharo thom pharo pho ajira clemency iso episo so epai epo hem family nitum Jepang reng bom lasi karbiang long do ana rada tumanta labang nang litum fereri sang ilina phan dali ilina phan yang thu ilina phan kopeneng ti ilina phan ke nang litum fereri ningkan isia long alang litum phan hisap thai pulote inoda phai long se suri ke thomra pharo ke thomra troksik kep atangka phan sinang litum phan BJP tum nang terbom lapen tuliram rong hang pini open sining je tekang lo je 90% jong si award apuling tinta long le pulote ration card ke kang thanpo tahu karbiang long arat ke lule lo non ke lasi la pene daling lin yang thuili na phanang litum hanang ether nang litum mathari ephl si tum apit nangar ya tum thiblang lapen arya thiblang lapen mathari karbiang long arat tum doan ephl si yong sinang hailo pulote adon tinta ni litum ke ration card alam ne ke jasani adon tinta tum sakuri lam si thani lalu adon tinta sakuri do etang ji akisung aweda ni lalu ahok pera lama bangke lapen alang li pulo long le alam di long le suri plira paro kre troksi along le patta alang li pulo jeka thartong kipithegi ma puse alang li pu lalu lasi ahok pera lama bangke jeka thara phan nangli tumpa hai noi jeka thara phan council long bapang ni long noi lalote suri pli gali nilitum karbi ke do an adon tinta ni tuma patata long thaiji lake aki joy po lam tawe ador po lam tawe lake people lapu la long le pata pen ku peni pen nang litum politics pathu iri ate nilitum ake hai sar jai ka thara lang litabang arni wang tang ningje kong alam karbi ang long ki hai bang du piglo karbi tum se hai bom lo sita ki claim thega ya kong abang inuda alidar ra thelong le det la pen claim pon pe det lalu lasi ephl si atum ke jong si karbiang long council yong sik chari pon long lo putang te nang litum thek pon longi ako karbiang long arat phantan ni lichuning rituji alam bangla pulo ningkan pholang tha ningkan pho pharma nang litum pa hai tha ningkan pho pha det pena phijong si ephl si pa ningkan pholang sinang donatum radatum korte injiratum doan pusitame nilitum karbi akai sung onglo lana ningkan pensung biglo pot nilitum iklai vet isi vet dusina ephl si pinian government chari long lelang la so puthak sitame akai sar jaiga thara lang li ningje konglo po akimia phan proson sinitum 60 dul arlo nilituma det ituma long le phelang ka charai komji ma puthak sar pusitame nang pachini ulo nang than ulo pinian 60 dul ko ma pensi chini ma plote jaiga thar pensi chini lo pgr vjr punoy ke chengsi ke tu tuliram le nang than kalilo mane idam tang a ruling tum le nang than kalilo lake jaiga thar si nang than lo lasi akemi ke thana phansi ake no ga che than kilit munak la son si do nilitum karbiang long la sona homoisia se bangilo la ana kisung lo la se jaiga thar sar pidi an ko pine ake hino ninge ser po bangke ko piloto rada phan ake meji a phansi ake sung pen ki jok ji a phansi pini an sita me alangli 77 years lo alangli arta don pleng tang lo lan ke sar por alangli ko pene alangli apok pharman ma pene alangli pene made ke plang nai ji a phan ko pene a phan tang ke man ma ko pene hem a phan tang ke hem rit mi unang jang nang ji po phan tang ke kimang no
Lakali lo. Alang li ke sar tang lo. Alang li ke tangka poisa boleh. Tangka poisa boleh ke minta kali alang li jong si kai pang kleng kli pusonte. Alang li retire pen pulut alang li ke sar. Apor alang li sar pia sar bura. Ha bang UK le yudami pusitame. Ha konara pirte tame alang li tum yudam ni peni. Alang li tum long thanga ki komawi. Thanga siksak rawi. Tise kaya yonya si pini an. Alang li tum sikai si hini do an pusitame. Kaya akam sung denang ja denang potam se alang litum sikai si universitas alang litum kacibirtian tame alang litum kar biang long li sung denang kar biang long ra sung denang po pan se alang litum kacibirtia tang kan pus tame awareness program long se alang litum penialo warel korchai lo la sirara tum ajar li punoi kar biang long special sia tum paning kan po lang tha ining ding pi ili kar bia tum ke ining ding pi sita me itumbang lin pami nang ji non ni prang ke akisung sai de lo ka thek long la si BJP atum tas posita me non 10 12 years lo alang litum government chari pontang la so prang ke langsung sita me non 10 12 years ang bong si tum kasik sak do pig lo long le pu thak posita me tuliram rong hang alang lining ye tekang posita me nile tum lang pasang te non ke karbiang long ke ambani andani ramdev atuma phansi longle pusita me peget lo longle pusa yore lo india ke modi lapen amit shah bang ke lake ki jor tum log lo nasi tum non karbiang long ta chire du nangi nang ko 1,20,000 bighas along le non andani ambani lapen Ramdev atuma phan ki jor along bang nang litum la so puthak bang nang litum mathata council on do tum si kan I delati alam bang council on do tum si kan I delomani tuma phan bang nang papang cham erlo ahok pera lam bang I phusi hinu pu mathadam et plote di non la ni tum erta ka we tum le tum isi ve de klai ve do thek thek plote hala 50 60 70 years asar bura tum ke kupi se than lang lasi ni tum korte tum doa na phan posita me nile tum butar se ya kong do polo tum butar se bang tum che pai no nang ne la pen special sia fan 5 years ang bong ni tum la council along la pen non dispur la MLA election along bang ni tum chotoy dun sinang pahai dun sinang la pen pihai det sinang la so phit ki claim yong si chok che polo te ni tum la le insai polo nang ni tum sulang do kar biarat doa na phan tani li hin pen ta chuning rilo noni ningkan pho trop ningkan pho anabang ni tum lang sina lalu lasi nilin pen kipuni bang ke ongwe sita me pini jasmet pet alama bang ke Singhasan constituency along abang ke non la pini maya long abang tuliram rong hang kaningje tekang la bang ke ther tekang la bang ke nili asap ta dang tikroy unde nili kar hulong ateng pulote nangli rongkhang pensi nangli MLA nangli rongkhang along ke nangli haji puga bangela ke nangli chua khari nangli ta 12 years 13 years bule putamelo nangli CM chodia da phit nangli kar benglong phan ko pisi ke claim te kang loma nangli ke claim te kang ke zero la si rongkhang along nangli MLA ang hoy nangli dak MLA nang thurduni pu bangke dage rongkhang rat ke nangli phana nang koi kre nangli PGR VGR ta nangli failure nangli kar biang long farman ke nangli ke claim ni na ha constituency ta nangli lele ngape nangli rongkhang apir thelong nangli wang pu ke nangli phana bangke pining e nangli politics a career ke nangli ki judlo lape rongkhang lo bangke ahok pet lam bangela ke rongkhang ke nangli ang hoy ingi long lang pu ka welu rongkhang asor ke nangli phan ke rejected ahok alam nangli ke claim ke dama ans de meni litu manutin na theklong lo apot lasi ahok alam lo tuliram ronghang nangli ke dam tangan ke claim te kang an pustame rongkhang arat ke nangli phanang koi kre nangli ja kong pen lok nangli bidi ke no pen lok nangli ke claim ke no pen lok ke rongkhang arat ke nangli phanang chi chak verbe la penang chi chak un elu senangli ke
la non last lo nang li tum BJP yang bom pusitame nang li phan ke attack sila puchona lo arlo ke BJP do an na tum pusitame nang li phan ke nang pasun vek pu la si nang li cuma thapa min nang li la ka non pini penan nang li do bom aku nang li la karbiaran phan ke therte te kang tap ko pene ration card pen ko pene aronodoi pen ko pene alam hemsu pen ngang li lahai ke therte kang tap ke rara tu lule lu nasi nili sulang do rara phanta chuning rilo karbiang long ke lapulo aprang pen pustame nitum pusar pisar din pen pustame nitum dak eli karbiang long li long si tum theding lo yat lo amasi akimi yong hai nei akino te akino yong hai nei la si solang dwara tum phanta neli chuning rila nang li vote ki jok aja kong hello ke then nai nang li la si vote ki jok abang le nang li matha pami pen jok noi che parjan tap abang ke la ke chini nelo sitame che parjan dun tap jong hele che parjan pastame vote ki jok jong wa aja kong abang nang li chini tu la pen karbiang long le la pen karbi avi phik pirthe nang li karbi aphan nang li chini ni jepang thek nei nang le ki sung jepang thek nei la si nang le la vote ki jok aku dobang nang le chini ra nang le vote mesen pen nang le akimi nai e chini nai ke thek nai la pen ki klem ji vek aphan le bang le tum jok na ki dam tang ki jok an ta ni tum na chong thu ya song si ni tum kar biang long man chong thu rop lo apot la si kar biang long ra tum phata chuning ri lo pot la si nililam thek o kali pot nili kaning je lili de ta dui mone sita min nili phan kar biang long rat do ana bang ke nili phan dia nei aka prekha nili pupe kar biang long rat do ana phan nili chuning ri bang nili ning je chok che dat plote nang dia tu la pen nang litum me hino nang litum chini pang thek pa me si nang litum ing sai nang ji aja kong do la pen nang li vol ki pinai aja kong do pot nang li mesen pen jok te kang tu jok tu la pen mesen pen nang li leader choice tu ate generation to generation itu sumara phan itum mesen ji phan prang ke dam ji phan nili tum matha nang ji lasi solang do rat kar bi do ana phanta nili hin pen la an si pinia video se marcha e prang se matui se piniana la video bang lan si kang tom kardong